Асқар болсы чап бұлыт, ақ қағазда қат бұлыт. Алысын жолдым білгізбей адамға ғана тат бұлыт, ақылы жоқ боз балаң атасыны қас бұлыт. Жаман адам үрпіңдіп жан жағына тап бұлыт, сыпат уған болса да сыйлашпаса жат бұлыт. Қара жер беті көгеріп, қары кетіп жаз бұлыт, қалдайып тұрып қараны қамғақтан ақыл аз бұлыт. Салмағы жоқ жас жігіт сары қарт басып таз бұлыт. Өңгөктө бөйді жүрісі даң өзінен өзі қас бұлыт, айылға үйге батпасаң андайдым бойы пас бұлыт. Қылғырып көзі тұрса да қыз сүйбеген боз бала, дегеле қиялында лимас бұлыт. Кеп айтпағын жаманға, кеңешпеген наданға, кезі жоқ жерден кекерлеп кесірі тиетей адамға. Түркін түркін түркінді дүниең өтет, бір күндің алты күн атам болғыша, бір күн бұра болып зіркілді. Өмір жашу бардығы келе бербейт бір күмгі, шын ақылың жетішсе шыныңды бұрба күкімгі. Бұл жашуының чоң жылы сала бере ту түркінгі. Орғы барғы сөйлебің ұшоқты бекер үйлебі, өнерім артқан екен деп өзіңді бекер күйлебі. Қолыңда өнер жоқ тұрып құшты тосып үндебі. Адамзатың артүрді бата берет күнегі, айдай болған сұлуының анықсыны сүбеді. Ашық болып кетпейсің ақсымдық қылып жүргенді, күші тоны бұсса да гүліктің башы жүгенді. Жазықсыз болып дер жігіт жардамы жоқтой жүргенді. Жыртық жер бүтет күнімдік жама ашылап бүргенді. Жарқылдай түшер қабағың жүректің мұңы сүргенді. Күчің кімге жетмекші күйітті болып жүргенді. Жігіттің дарты сүйгенді, жараның дарты күйгенді. Ичінде қандай сыры бар, ішене бербеда күлгенгі. Өмірді еңі болса да көңілің ашық білгенге, шақта бұл-бұл сайрасаң ойлой бербен ақын деп. Адамзат пендеден шыға бере тарғыл кеп, ай жарық күндей жұбайын айта текен жарқын деп. Андаялы құванат дерімден алған барқым деп, азамат ер ойлоно тарбақта қалқым деп. Темгілі бар жер беті жазда сонына келбеті. Қырман толы қызылдан дыйқандардың берметін, айдарына мал керек, ашарына дан керек. Асман кенен бұл содан анын барын жер берет. Ақылы жоқ наданған ашқалықты жел берет. Күпшіңдігін мүніш көр шымқарына до жем берет. Ошолордой бір мисал ырға қомыс дем берет. Өнерлі болсаң кем болбой, төксіген тұрмыша дем болбой. Өрішсіз малың мал болбой, дөріші болбой, бел болбой. Қияны болбой, сел болбой, башынан салтың емес пе батыры болбой, ел болбой. Күрешті бұшып жетілмей, күжірмен адам ер болбой. Шілденің көркі саратан, жадам айт құштар қанаттан. Құтылан алмай тақылсыз құтырман ұрын адаттан. Жыбыраған жандуыны жер бетіне таратқан, жерде туылып жерділіп жердің бетін қаратқан. Айван түгіл адамды топырақтан жаратқан, ақмайы тұрсаң илініп ашқана көркі бақанда. Қасиет тұшыл емес пе қарының көркі сақалда. Ақ жуару кейінсек тазалық көркі жақанда. Айдағаның қан шешке алыңды біліп тақанда. Тайраңда верчіп жүргенді тайлақтың көркің атанда. Сенделі валыс кетпеген сенінді көркің атанды. Басығы болот жорғаным, бақшысы болот молдоным, көңкі жұртты қыдырып көргенім жоғанғаным.
Уламадан нидикте укканым жок тойгонун кыярып күзөткөндө көрөсүң гүлдүн солгонун адам баамдап түшүнөт ай төбөдөн толгонун улгайган сайын билесиң а жигиттик мезгил огонун күбүлбө сору деп билген күлгүн кез жаштык солгонун ырчы болсоң азаматтык билип комуз толгогун жоголду деп биле бер жоргонун жортук болгонун чаңы болбой жол болбой чаңгыты болбой шор болбойт албан түркүн жорго баралына карай жорголойт акмак адам байыса кемибейм деп ойдолойт акылсыздын белгисиң арка жагын ойлобойт шибери болбой төр болбой ташуусу болбой өр болбойт күн куйкалап жоныңдо бошогуму болбой чөл болбойт жер бетинде тирилик жайнай берет о тирилип алда кайда созулат аккан дайраң ийрилип адамзаттын өмүрүң ага берет киринип дат жукпас сарың алтынга таасириң болсун баркыңда кезегиң бардан эр жигит күмүш өңдү жаркылда аргымак аттай арышта чиркин атагың калсын артыңдуй тоолордун көркү булакта мезгилдин шартың убакта калкына жаман көрүнүп касиет болбос суракта кулпуруп турса жондору кулундун көркү желеде кызытып демдиң илеби кыз бала көркү денеде келжиреп турсаң ич кайнайт келесо көркү жемеде өйдөлөнгөн адамга өз боюңду теңебе узун жолдор уламыш улагандар бир калыс күн айланып таң атса түркүңга бар угабыз кызып айтчу кептер бар кызыга турган элдер бар кыялың жаксаң элиңе кымбат болчу жерлер бар оңолчу жигит ойдо бар оюң күлкү тойдо бар жыталышкан жакының дирек болот турбайбы жүрөгүңдү жаман сөз алек кылат турбайбы ала тоодун ташыган мүрөк болот турбайбы көлдүн көркүн чыгарган ошол чүрөк болот турбайбы.